Shalom dan salam sejahtera saudara dan saudari yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. Puji dan syukur kita karena kita masih dapat bersama di kebaktian online pada hari ini. Sebelum kita memuji dan menyembah Tuhan dan sebelum kita memulai kebaktian kita, mari kita bersama mengucap doa Bapa kami dan pengakuan iman Rasul. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau-lah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pengakuan iman Rasul, aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang yang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Marilah kita bersama memuji dan menyembah Tuhan, dan sebelum kita menaikkan pujian dan penyembahan kepada Tuhan kita, marilah kita berdoa dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Allah Bapa yang berada di dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan terima kasih Tuhan di atas penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami setiap hari. Terima kasih Bapa, karena kami masih diberi peluang untuk bersama dalam kebaktian pada hari ini Tuhan. Kami menyerahkan kebaktian kami pada malam hari ini ke dalam tangan Engkau. Pimpin kami dari awal hingga akhir kebaktian kami Tuhan. Kami menyerahkan dan kami mau menaikkan lagu pujian dan penyembahan kepada Tuhan. Sucikan dan kuduskanlah kami agar kami layak untuk memuji dan menyembah Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Saudara-saudari, marilah kita semua menyanyikan lagu Sayang, Sayang, Disayang. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian,
oleh karena anugerah Tuhan. Marilah kita bersama menaikkan lagu sembah ini kepada Tuhan. Ku ada sebab anugerah-Mu. Ku ada sebab anugerah-Mu, ku ada karena kasih-Mu, Tuhan Yesus. Ku berterima kasih buat kasih rahmat-Mu. Ada sebab anugerah-Mu, ku ada karena kasih-Mu, Tuhan Yesus. Ku berterima kasih buat kasih rahmat-Mu. Terima kasih Yesus, Yesus. Terima kasih, hanya anugerah-Mu buat hidupku sekarang. Ku kan memuji-Mu selamanya. Because of your grace, I am here. Because of your love, Lord Jesus, I am so thankful for your grace abounds to me. Thank you, Jesus. Perkara-perkara kita harus bersandar kepada Tuhan, karena Tuhan adalah harapan hidup kita. Mari kita menaikkan lagu Harapanku.
Sekarang marilah kita bersama-sama mempersiapkan hati untuk memberi kepada Tuhan. Sebelum kita memberi, saya akan pimpin kita di dalam doa. Allah Bapa yang berada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur Tuhan di atas segala berkat yang Engkau telah berikan kepada kami. Pada hari ini kami mau memberi apa yang ada pada kami Tuhan, sebagai kemuliaan Tuhan di muka bumi ini. Berkati setiap tangan yang memberi dan berkati juga majikan kami Tuhan. Terima kasih, di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Sementara persembahan pemberian dijalankan, marilah kita bersama-sama menyanyikan lagu Bapa ku persembahkan. Sekarang marilah kita mempersiapkan hati kita untuk mendengar pekongsian firman Tuhan. Shalom saudara-saudari sekalian, sudah lama kami tak berjumpa. Kerana munculnya wabak coronavirus 19 kali ini, negara kita membuat keputusan untuk lockdown seluruh negara. Malaysia telah lockdown selama hampir 3 bulan. Dan kini sudah 4 bulan kami tidak beribadat bersama-sama. Kita tidak dapat datang ke gereja, tidak dapat pergi berjalan-jalan, tidak dapat pergi bekerja maupun pergi ke sekolah pada waktu lockdown. Kini walaupun kita sudah masuk ke MCO pemulihan, tetapi masih ada sekatan untuk kami balik ke gereja untuk beribadat bersama-sama. Saudara-saudari yang terhormat, adakah sesuatu yang dapat menghentikan kita terus menyembah Tuhan? Tidak. Tindakan perintah kawalan ataupun MCO tidak dapat menghalang kita menyembah Tuhan. Tuhan Yesus tidak memerlukan tempat atau ruang yang khas untuk beribadat. Selama 2 atau 3 orang berkumpul menyembah Tuhan bersama-sama, Tuhan berjanji Dia akan datang kepada kita dan menerima penyembahan kita. Mari kita bersama-sama membuka buku Matius bab 18 ayat 20. Matius bab 18 ayat 20, Tuhan Yesus berkata, hal itu demikian kerana apabila 2 atau 3 orang berkumpul kerana aku pun di situ bersama-sama mereka. Dalam perjanjian lama, kita melihat bahawa Abraham membina mezbah untuk Tuhan. Tidak kisah ke mana dia pergi, di mana dia mempersembahkan korban, di mana dia menyembah Tuhan. Kami juga melihat Nabi Yunus yang telah ditelan ke dalam perut ikan besar. Dia berdoa kepada Tuhan dan menyembah Tuhan di dalam perut ikan. Dalam perjanjian baru, Tuhan Yesus pun berkata, di mana ada 3 atau 2 orang bertemu dengan dalam nama Tuhan Yesus, Dia akan berada di antara mereka. Saudara-saudari yang terhormat, kali ini kita tidak dibenarkan untuk datang beribadat di gereja, persekutuan ataupun perhimpunan kerana wabak Corona-19. Tetapi, adakah betul-betul kita tidak dapat menyembah Tuhan dengan alasan ini? Tidak, dan jangan berbuat demikian. Kita boleh beribadat di rumah kita, sama ada di bilik ataupun ruang tamu kita, ataupun di taman kecil rumah kita. Anda boleh menyembah Tuhan di mana-mana sahaja. Yohanes 4:23 berbunyi demikian. Yohanes 4 ayat 23. Masanya akan tiba, malahan sudah tiba, apabila dengan kuasa Roh Allah, orang akan menyembah Bapa sebagai Allah yang benar, seperti yang dikehendaki oleh Bapa. Jadi rekan-rekan sekalian, saudara-saudari sekalian, Tuhan Yesus ingin kita menyembah Tuhan Allah Bapa kami dengan roh dan benar. Tuhan Yesus ada sekali dia bersama dengan seorang wanita Samaria berbicara tentang tempat penyembahan. Wanita Samaria itu berkata, ada yang menyatakan kita harus menyembah Tuhan di gunung ini. Ada yang menyatakan kita harus menyembah Tuhan di gunung itu. Tetapi Tuhan Yesus menjawab, ya, yang benar. Mereka yang menyembah Bapa mesti menyembah dengan roh dan kebenaran. Kerana Bapa mengkehendaki orang seperti itu untuk menyembah Dia. Oleh kerana kita dapat menyembah Tuhan tanpa batasi oleh ruang, kita tidak boleh berhenti untuk beribadat dan menyembah Tuhan. Don't stop beribadah. Mari kita bersama-sama membaca buku Ibrani bab 10 ayat 25.
Buku Ibrani bab 10 ayat 25. Janganlah kita hentikan kebiasaan berkumpul bersama-sama seperti yang dilakukan oleh beberapa orang saudara. Sebaliknya, lebih-lebih lagi kita harus menggalakkan satu sama lain kerana kita tahu bahawa tidak lama lagi Tuhan akan datang. Gereja kami juga berusaha untuk menolong saudara-saudari beribadah dan jangan berhenti ibadah. Kami memulakan ibadah online dan setiap hari Rabu petang kita juga menyiapkan khutbah pendeta di radio Red FM. Kami juga menyediakan doa harian dan renungan harian dan dihantar melalui WhatsApp. Saudara-saudari yang terhormat, walaupun kita tidak dapat datang ke gereja untuk menyembah Tuhan, kita masih boleh menyembah Tuhan. Anda boleh menyembah Tuhan dengan roh dan kebenaran di rumah. Memuji Tuhan dengan lagu rohani yang kita kenal, yang kita hafal. Membuka Alkitab untuk membaca firman Tuhan. Renungkan firman Tuhan. Berdoa dan menyembah Tuhan. Bapa dengan pujian, dengan doa. Dan memberitahu keperluan dan kesulitan kamu kepada Tuhan. Berapa hari yang lalu, saya telefon nenek saya yang berumur 94 tahun. Nenek saya bertanya kepada saya, bila saya dan keluarga saya akan pulang ke Sibu. Saya memberitahu nenek sebenarnya kita merancang untuk balik Sibu pada hari raya dan Kawai. Tapi kerana wabak coronavirus 19 ini, kita tidak dapat balik. Nenek berkata, hari jadinya seharusnya wabak ini sudah berhenti. Dan pada waktu hari jadi dia harap kita semua boleh balik ke Sibu untuk merayakan hari jadi dia bersama-sama. Dia dengan penuh harapan, harap saya dan keluarga saya akan bercuti, akan ada waktu yang mesra bersama-sama dia. Nenek ingin sekali lagi berjumpa dengan semua cucu cici dia. Dan kami ingin juga merayakan hari jadi bersama dengan dia. Begitu juga hati Tuhan. Tuhan juga merindukan kita untuk menyembah Tuhan. Untuk bersama-sama dengan Tuhan. Tuhan mau kita menyembah beliau dengan roh dan kebenaran. Marilah kita bersama-sama jangan berhenti beribadat. Perintah kalawalan ataupun MCO tidak dapat menghalang kita menyembah Tuhan. Jadi, don't stop beribadah. Marilah menyertai ibadah online gereja malam setiap minggu bersama-sama. Mari kami berdoa. Oh Tuhan Bapa kami di syurga, kami bersyukur kerana Engkau menyelamatkan kami. Kami ada kehidupan kekal kerana Tuhan Yesus telah menguasai segala-gala di bumi ini. Dengan darah Yesus Kristus, kami dinyucikan. Dengan keselamatan dan kebangkitan daripada Yesus Kristus, kita diberikan kehidupan kekal. Walaupun wabak coronavirus 19 ini sangat dahsyat dan menakutkan kami, dan telah menghalangkan kami datang ke gereja dengan fizikal. Tetapi ia tidak dapat menghalang hati kami yang penuh kasih sayang terhadap Tuhan, dan hati kami ingin menyembah dan memuji Tuhan. Oh Tuhan, pimpinlah langkah kami, kuatkanlah iman kami, supaya kami dan sekeluarga kami terus beribadah online sampai pada hari bulan Ogos kita akan balik ke gereja. Oh Tuhan, semoga Roh Kudus terus inspirasikan kami, Roh Kudus datang menguatkan iman kami dan bangkit kami semua balik ke hadapan Tuhan. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sekarang marilah kita berdoa bagi beberapa perkara doa syafaat. Pertama, kita berdoa bagi bangsa dan negara yang terjejas akibat wabak penyakit COVID-19 ini. Kedua, perkara berdoa bagi Perdana Menteri dan semua yang menyandang tugas dalam hal ehwal negara. Ketiga, berdoa bagi semua orang yang sakit dimanapun berada. Keempat, kita berdoa bagi semua gembala Tuhan yang melayani di ladang Tuhan, dan kita berdoa bagi semua pelajar yang sudah mula sekolah. Mari kita berdoa. Bapa kami yang ada di syurga, terima kasih kerana Engkau memberikan waktu buat kami untuk memeriksa kehidupan kami melalui firman-Mu yang sudah kami dengar sebentar tadi.
Sentiasa firman-Mu tidak lalu begitu saja, tetapi boleh masuk ke dalam hati kami masing-masing. Sentiasa firman Tuhan boleh selalu menjadi suluh dan pedoman dalam kehidupan berkeluarga, berjemaat, dan bermasyarakat. Kami memahami bahwa Engkau telah lebih dahulu mengetahui tentang doa syafaat yang kami akan ucapkan bersama. Dan biarlah kami mengucapkan doa sebagaimana keyakinan bahwa Tuhan sudah mengetahui apa yang hendak terjadi. Terima kasih Tuhan, Engkau telah menjaga kami dalam keadaan dunia yang dilanda wabak penyakit COVID-19 yang masih berleluasa ini. Ya Tuhan, kami memohon agar wabak penyakit COVID-19 ini dihapuskan dari dunia ini Tuhan, dan kami hanya berserah kepadamu bagi memulihkan negara kami Malaysia dari faktor ekonomi dan sebagainya. Disebabkan wabak penyakit ini, ekonomi negara kami sangat terjejas. Pulihkanlah negara kami ya Tuhan. Kami sungguh menyadari bahwa sering kami lupa bersyukur kepadamu. Kadang-kadang kami melakukan hal-hal yang tidak Tuhan kehendaki untuk kami lakukan, sehingga kesemuanya itu mendatangkan murka atas kami. Maka itu berkenanlah Engkau mengampuni setiap dosa kami dan menghibur kami dan menunjukkan jalan yang baik dari setiap pergumulan yang kami alami, agar kami boleh terlepas dari setiap beban dan pergumulan yang selama ini kami rasakan. Kami memohon kepadamu ya Tuhan, supaya pemerintahan dalam negara kami Malaysia dapat membawa kebaikan dan kebahagiaan bagi seluruh masyarakat di Malaysia, baik itu ketua menteri, timbalan ketua menteri, ataupun semua yang menyandang tugas dalam hal ehwal negara. Semoga mereka dapat menjalankan tugas sebagaimana semestinya. Semoga negara ini juga dijauhi dari segala macam bahaya, meliputi pertikaian dalam negara ataupun ancaman yang mungkin timbul dari negara lain. Ya Tuhan, bagi jemaat-Mu yang Engkau dapati saat ini bergumul dalam keadaan sakit, dimanapun mereka berada, sentiasa Tuhan menjamah setiap saringan tubuh yang sakit, serta memberkati setiap obat yang dimakan ataupun diminum, memberikan kesabaran di dalam menghadapi proses penyembuhan, dan ajarlah kepada kami bahwa setiap sakit yang kami derita adalah bahagian teguran untuk kami beristirahat, untuk kami lebih menjaga tubuh kami sebagai anugerah-Mu, teristimewa teguran untuk kami lebih dekat dengan Engkau. Untuk itu Tuhan, seluruh proses penyembuhan kami mau serahkan ke dalam tangan-Mu yang penuh kasih. Kami memohon pula Tuhan menjaga semua orang yang bekerja di ladang Tuhan, serta semua jemaat Tuhan di seluruh gereja di dunia dapat Engkau berikan kekuatan supaya terus mampu memberi pelayanan terbaik kepada Engkau. Bagi semua pelajar yang sudah mulai sekolah, mohon Tuhan menjaga dan melindungi mereka dari semua ancaman bahaya, terutamanya dari wabak penyakit COVID-19 ini Tuhan. Inilah doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus, Sang Juru Selamat yang hidup, kami memohon doa. Amin. Persembahan ibadah hari Minggu dan persembahan lain boleh deposit ke akaun Bank Gereja Matang Methodist Church RHB 21104300054796. Sila hantar penyata bank ke WhatsApp Bendahari 0163013713 ataupun kepada AJK Amanah Ekonomi 011110103804.